Ари амҩаду ахәҭаҿы изныкымкәа амашәырқәа ҟалахьеит. Аҭыԥантәи анхацәа ражәақәа рыла, амашьынақәеи ашьаҟауааи рныҟәараан ашәарҭара аԥызҵо ракәны иҟоуп. Актәи амҩаҿы аԥынгыла аҟамзаара, аҩбатәи асветофор аҿы 16 секунд аиаҵәа акнаҵы аиасра ушахьымӡо. Мышкы хынтә-ԥшьынтә абра ҳаиасуеит, ҳхәыҷқәа иасуеит, ҳбыргцәа иасуеит, ҳара ҳаиасуеит. 16 секунд рыла амни, нас зшьапыла иҟоу ауаҩы ииасра иазыԥҵәо аамҭа даара имаҷуп. Избанзар, абжара аҟынӡагьы анеира ҳахьӡаӡом, насгьы иара аиаҵәа анаклак, амашьынақәа аҵаҟьҟьан ицоит, аангылашьа рымаӡам. Ԥшьба-хәба машьына ииасуеит ҳара ҳгыланы ҳшазыԥшу. Абра амҩатә машәырқәа даара лассы-лассы иҟалоит, убри аҟнытә аҳәара ҳамоуп изаҳауа зегьы рҿы, абри знапы иану аус еиҿызкааран иҟоу, даараӡа аҳәара раҳҭоит, абра аԥынгыла шьҭарҵаразы, амни лежачий полицейский ҳәа изышьҭоу аума, амни Ӡиӡариа амҩаду аҿы ишьҭоу, ма убри аҩыза наҟ-ааҟгьы ишьҭарҵаратәы, мамзаргьы даҽакы рхәыцаат. Ари амҩаду ахәҭаҿы иҟалалоит амашьынаныҟәцаҩцәа аԥҟарақәа еилаганы асветофор ацара азин шрынамҭогьы аныҟәара ианацырҵо. Иҟалалоит иара убас ашьаҟауаа ишахәҭоу еиԥш инаԥшы-ааԥшны амҩа анеихырымҵәогьы. Аҭыԥан ҳзыҿцәажәаз анхацәа рыбжьара иҟоуп асветофор ииашан аҭыԥ азалхӡам ҳәа зыԥхьаӡогьы. Светофоры стоят неправильно, потому что с улицы Трапш, если выезжаешь в сторону города, надо пересекать двойную сплошную, что запрещено, приходится разворачиваться напротив вот этого центра «Мама». Стоп-линия находится перед светофором, стоит она правильно, машины останавливаются правильно у стоп-линии, но перекрывают выезд с улицы Трапш. Всю проблему можно решить. Светофор вот с этого столба перенести на соседний столб, и всё. Аангыларҭа «Колос» аҿы ауааԥсыра аанзыжьуаз ауаажәларратә транспорт аныҟәцаҩцәа ргәаанагара еилаҳкаарц ҳрыҿцәажәеит. Апешеход ахьыҟоу ирбартә еиԥш, ицәаӷәатәума, ишәтәума, иполицейскиума, иаҭахуп. Инхо ауаа рацәоуп, избан акәзар, амҩа рзеихҵәаӡом. Аҭыԥантәи анхацәа Аҟәа ақалақь ахадарахь ашәҟәы рышьҭит ари амҩаду ахәҭаҿы амашәыр ҟамларц азы асветофор азааигәара аԥынгыла ашьҭаҵара алыршахарц. Это у нас республиканская дорога, и все работы, которые ведутся на республиканской дороге, они ведутся по согласованию с ГАИ республики и унитарное предприятие «Абхазавтодор». Этот участок оснащён пешеходным переходом, светофором пешеходным. И на сегодняшний день установка лежачего полицейского по просьбе жителей этого района, оно будет, конечно же, решаться совместно с теми структурами, которые я выше назвал. Иара убас Ҭемыр Абӷаџь дырзааҭгылеит асветофор аусуреи ашьаҟауаа амҩа ихырҵәарц ахьахәҭоу аҭыԥи рызҵаарақәа. Когда данный светофор устанавливался, были проведены экспериментальные зачёты времени. То есть, если этого времени не хватает для перехода граждан, соответственно, его можно добавить вообще без проблем. Но опять-таки все работы, которые будут проводиться, будут проводиться согласованно с ГАИ. Касаемо разметки, значит, у нас сегодня город Сухум, наша столица, делится на две категории дорог: республиканского значения и городского значения. Значит, сегодня уже начались работы по нанесению дорожной разметки республиканских дорог. То есть они начали с Киласура и потихоньку идут к городу. Уже район Турбазы окрашен, вот до центра дошли. Работы ведутся, и в дальнейшем они закончатся в ближайшие недели, если погодные условия не помешают. Ҭемыр Абӷаџь иазгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахадарахь аамҭа-аамҭала ауааԥсыра рҟынтәи ашәҟәқәа шнеиуа, урҭ рҿы дара зыҳәо зегьы зныкала рыӡбара шзалымшо, аха излауа ала адгылара шрыҭалатәу, уи ахырхарҭала аусурақәа шымҩаԥысуа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.